Thaina mamangagi matam amada Poirei kauba ningthau ama leirami. Ningthau Poireigi Maharanigi mamingna Sanatampha kaurami. Ningthau Poireiga Sanatamphaga luhongma phana kuire adubu mamita macha amatadi yauramde. Ningthau amadi Maharanina macha amatabu yaurabadi haiduna amaiba amaibi tanaduna yenglami adubu kanabadi fanglamde. Ningthauga Maharanigadu mamita macha uba phanglaroidra khanbada yamna wajarami. Makhoi anina wajaribado Taibangbu sembiriba mapu mahaknasu ubiraduna Lairembi ama Taibang malemda Ningthauga Maharaniga changyeng taunaba tharaklami. Lairembi adu konungda ahan oirabi hanubi amagi saktam lauduna konungda laklami. Ningthausu chaknibi adubu lakpada. Imana konung asida lakpabu kari leirabage. Iningthau aigini haibada kanasu leitre. Chak charaktabasu yamna kuire. Iningthauda chak kharada chajage haiduna laklibani. Imana pukpenri fawba chabiko. Nakhoi kana lei. Ima asigi chanaba chak semsau. Iningthau amuk tangai biko. Aidi icham chamba bina thongba chak ensang ni chaningdi. Maharani na thongba chak ensang oina chajage. Ningthaudu ahan nupi adugi wada yamna ngaklami. Ahan nupi aduna hariba aduda ningthausi yarami. Ningthauna Maharanida ahan nupi adugi chak thongnaba hairami. Maharani su ningthauna haibagi matung inna ahan nupi adugi chak thonglami. Chak loiraduna ahan nupi adubu chak chanaba hairami. Ahan nupi adusu chak chaba changai. Chak to tangkhai ama charaga tangkhai ama khaklami. Ahal nupi aduna aigi chak arembase Maharani nangna chaw. Ahan nupi adugi wada Maharani du yamna ngaklami. Ningthauna Maharanida chak to chaw haiduna hairami. Maharani su ahan nupi adugi aremba chak adu charami. Ahan nupi aduna ningthauga Maharaniga da yengduna haujikti nakhoi anigi ningba pumba thunglagani. Matam pumbada nakhoi anibu isorna thaujamiba oirasanu. Asi hairamaga ahal nupi adu chatkirami. Maharani na ningthauda Iningthau haujiki ahan nupida achamba ahan mande. Maharani nangna khalibagum aisu khalibani. Kari oirakpage haibado yenglasi. Asumna ningthauga Maharaniga do hainarami. Matam kharagi tungda Maharani do mirolami. Maharani mirole tabada ningthaudo yamna ngaklami. Yamna su haraurami. Daibak prajar miyamsu Maharani mirole tabada yamna haraunarami. Maharani na Iningthau noma konungda laklamba ahal nupi ado. Iningthau aikoi anigi awabada uba ngamdraduna Taibung mapu mahakna thabirakpa soidana oigani. Maharani aisu khalibani. Numit adudasu ahal nupi adugi mawong matau aduda chingnaba kaya phaukhibani. Ningthauga Maharani gadu mabukningda ahal nupi adubu thagatjarami. Asumna matam khara haukhre Maharani su makum matha suraduna machanupi masak matau yamna fazabi ama poklami. Ningthauna machanupi adugi maming Thaja haina nungshina kaurami. Rajkumari Thaja fangjabagi leibak aduda tha ama chupna harawu phongdoklami. Ningthauna lairaba kayada chana thaknaba firolna chingba potlam kaya amasu yelami. Ningthauga Maharani gana Thajabu matam kuiraba tungda tangna fange haiduna Thajabu yamna luna taurami. Thajana haiba khudingmaksu ningthauga Maharani anina yarami. Thajasu mapa ningthauga mama Maharani gana mana hariba makai adum yaduna leirabanina mana tauningba taurami. Rajkumari Thaja masak fazare haiduna napal yamna taurami. Konungda thabak suduna leiribasing aduda tathi tawaina taurami. Manainubi amana Rajkumari Thajagi chanaba chak puduna Rajkumari gi kada changai. Rajkumari Thaja sanalupa mayam ama sizin jasinduna mingjel aduda yengduna mathanta asumna haijarami. Ahigamna masak fazabi Rajkumari asibu malem asida anisuna leramgadrane. Leramoida aina ihen helamgani. Asi khanduna leiringai manainubi ama chak puduna changai. Rajkumari gi chanaba chak pujarakli.
Rajkumari manai-nubi aduda yengduna. Kaigina ensang mahi asuk yamna langlibasina sidi nang chaw. Asi haiduna manai-nubi adugi mamaida ensang haijilami. Manai-nubi adusu Rajkumari na adumna henchang khangai haijilakpa aduda khangpri khanglami. Rajkumari sauna. Adu khangbra ha? Rajkumari aina chagadaba ensangbu asuk mahi langa thongba. Haujima nga thongduna puro. Phagani Rajkumari. Asi hairamduna manai-nubi adu chatkirami. Ningthauga Maharani gadu machanupi Rajkumari gi maramda wa tanarami. Maharani, konung asida thabak tawduna leiriba mising asida aikhoigi icha Rajkumari na tathi tawaina tawpagi pau yam tai. Nangna khara nachanupi bu hayu. Iningthau pumnamakse aikhoina mabu kena mauni yokluba mana haibada aikhoina yaduna talakpagini. Jumi Maharani nangna hairibado aikhoina takpi tambi hodabagini phibam ase oikribani. Aikhoina matam chana takpi tambiramlabadi afaba oiramgani. Asumna Maharani ga ningthaugadu wari sanarami. Rajkumari thajadu konungi laikolda manai-nubi kharaga laklami. Rajkumari thajana asum lakpada Rajkumari thajagi makhong aduda tingkhang amana yurami. Rajkumari tingkhang aduna yuba aduda naraduna kaplami. Manai-nubi amana Rajkumari gi makhongda yuriba tingkhang adu lauthoklami. Rajkumari thajana tingkhang lauthokpiriba manai-nubi adubu khongpakna kaurami. Rajkumari thaja sauna. Tingkhangbu adum lauthoknabra? Nangida thawaina aingona chaina piriba natro? Nang asidagi thabak lakpa yaroi. Nate Rajkumari. Aiba hayengdagi thabak lakano haibadumadi haibigano. Rajkumari na piningba chera khudibak nanai-nubina harauna laujagani. Nate Rajkumari. Aiba hayengdagi thabak lakano haibadumadi haibigano. Rajkumari na pibiningba chera khudibak nanai-nubina harauna laujagani. Aina piba chera khudibak nang nasani yariko. Rajkumari manai-nubi sing aduda onchinduna. Nakhoi khara chatuna tingkhang khara puro. Manai-nubi sing adusu Rajkumari gi athang matung inna tingkhang puraktuna Rajkumari da pirami. Rajkumari tingkhang lauthokba manai-nubi aduda yengduna. Tingkhang asida netlo. Manai-nubi adusu Rajkumari bukibana tingkhang aduda netlami. Manai-nubi aduna arduna khonjal thokna laurami. Atai Rajkumari gi manai-nubi sing adudi Rajkumari bu yamna sauninglami. Tingkhang da netliba manai-nubi adugi khanbada makhoi sing adu nungainaramde. Rajkumari na. Adu khangbra? Rajkumari aibu chaina pirabadi aingonda piriba chaina adudagi hena pigani. Laikol adubu senariba adudi kibana loirami. Rajkumari na lanmi ama thaduna laikol senariba ahal adubu manakta kaurami. Ahan adusu yam kina Rajkumari gi manakta laklami. Rajkumari laikol senaba ahal aduda sauni induna. Laikol asida ai nungtigi lae haba khangna karigi tingkhang thamlibano. Lanisa laikol senariba ahal asigi makhong makhut ase punduna ahan asibu aigi imang asida phu. Lanmi sing adusu Rajkumari gi yathang matung inna laikol senaba ahal adubu Rajkumari gi mamang maktada phurami. Ahan aduna chaina khangbudu uraga Rajkumari du thamoi pena nokcherami. Ahan adugi masada phuwa henmanbadagi isu thoklami. Ahan aduna machinda. Rajkumari ai lanjari. Ai matungta tawjar. Ai ba mukta ngakpiyo. Ahan aduna Rajkumari da haijarami. Ahan aduna hairibado Rajkumari na tabiramde. Tanja aduda ningthau laktuna ahal adubu furiba lanmi sing adubu khamlami. Lanmi sing adusu phuba leplami. Ningthauna. Karigidamak ahal asibu nakoina phuribano. Iningthau aikhoidi Rajkumari gi yathang matungina phuzabani. Ningthau machanupida yengduna. Ipagi bema karigino nangna ahal asibu phu haiduna lanmi sing asida hairibasibo. Ipa ningthau ahal asigi maramdagi aigi khong asida tingkhangni yuribani. Asi haiduna makhong adu mapa ningthauda yenghalami. Ahan asina tawgi yauna tawramba oiramno. Yare nangsu konungda changjaro. Rajkumari du manai-nubi sing aduga chatkirami. Ningthauna lanmi sing aduda yengduna. Lanmisa
ahana sibu mayum phawa thilam phagani iningthau lani sing aduna ahana dubu mayum da thinkhirami asumna lani sing aduna ahana dubu mayum phawa thilami ahal adugi nupidu magi nupagi oirakliba fibam aduda yam pakhatlami moi mapa karino tobirakliba se mama aibu imungda amukta pusilu nupi adasu magi nupabu imungda pusilami nupi aduna magi nupa aduda karamna tawribano hanglami nupa aduna thokiba pumba magi nupida tamlami nupido kaplaga kayada phatriba Rajkumari no masu nomadi lairabagi chidi soidna phagani makoi mapa chara helabasu mafam aduda amuk hana chapiranu mama madu yaba natine Rajkumari na phatrabasu ining thawdi farida ai ngahak pothagi asumna potharami nongalabaga ningthawna ahal adugi mayumda chana thaknaba mayam ama thilalami numit kharani pothanabasu hairami ningthawga maharani gadu asumna wari sanarami ningthawna maharani hojikti ichanupi thajasu mapung marai fare aigi marup ningthaw kayana mamau oijarage haina hairi maharani na iningthaw nanai nubisu khallibani fare adudi wafam ase nangna nachanupida hawdoktuni yeng nanai nubi haiduni yengjage maharani na machanupida wafam adu hawdoklami Rajkumari su ahanbadadi yaramde mama maharani na themadagi yarami ningthawna magi marup ningthaw singi machanupa sing adubu magi leibakta kaurami Rajkumar sing adusu laklami Rajkumar ahum aduga Rajkumari ka khangnanaba ningthawna silami Rajkumari su Rajkumar ahumna leiriba aduda laklami ningthawna ipagi bema Rajkumar ahum asidagi ichana apamba Rajkumar ama khalu Rajkumari na Rajkumar ahum aduda munni yenglami nokladuna hairei ipa ningthaw sigi Rajkumar sidi nemna nemliba masakna marol ama thiriba masigi Rajkumar sidi chawbusu loidri masigi Rajkumar siga karamna phajakraba nachaga kamaina luhongdoino nachadi masigi Rajkumar se pamde Rajkumari gi wada tabada Rajkumar du yamna sauninglami Rajkumari adu anisuba Rajkumar aduda amuk yengi Rajkumari haifet sugatuna masigi Rajkumar sidi mujaw chawina ipa ningthaw aidi masigi Rajkumar sibu pamde Rajkumari du ahum subada lepliba Rajkumar aduda yengduna masigi Rajkumar sigi makoi side masi soi pamde ipa ningthaw nachaga chanagadaba Rajkumar amte yawde phajakraba nachana athiba sing asiga leigadro ai makoi ahummak amta pamde ningthaw machanupigi mawang aduda ningthaw sauna Rajkumar ahum sigi manungda nangna apamba Rajkumar yawdre harabanina khwaidagi lairaba nupa amaga nanga khudak asida luhonggadabani nakhoi kana lei khwaidagi lairaba nupa ama thiduna puro lani amana phagani iningthaw ekhoi pujarake lani sing adu chatkirami Rajkumar ahum dusu magi magi lebakta hankhirami lani sing aduna makoi marang chongba yamna lairaba nupa ama thiduna konungda puraklami nupa adugi maming thauba haina kaurami Rajkumari di thaubabu ubada hainadabana loirami Rajkumari na thaubabu pamdrabasu ningthawna namdana Rajkumari thajabu thaubada luhonghalami asumna thaubaga Rajkumari thajagagi luhongbasu loire ningthawna hojikti luhongbasu loirabanina thauba nanga nangi nupise nangi yumda puduna chalo Rajkumari na ipa ningthaw kahina takpirabo wafam aduba nachadi lairaba yum aduda leiba ngamloi nachadi konung asida adumak leigani ipagi ibema madu yade nupi haibasidi yum palabadi mapuroibagi yum aduda nupi adugi asengba yumni ningthawna Rajkumari bu themduna thawbagi mayumda chalankhirami thawbaga Rajkumari gadu makhongna thawbagi yumda laklami Rajkumari du khongna chatpa aduda wabana loide Rajkumari na lairaba nupa nakhoigi yum yogadaba kyam wale ai wabani yadre makhatana chatpa ngamlaroi
Rajkumari, yaugadore, khara chatlaga yaurani. Asi haiduna makhoi anida lakminarami. Asum lakpana, thawbagi mayumsu yaurami. Thawbagi mayumda ubada Rajkumari du mamit mana lauthoktuna yum aduda yengli. Yamna thiba yum ama leirami. Rajkumari na, yum asi nangi yum lo. Mane, Rajkumari, ngasidagi yum ase aikhoi anigi yum oirabani. Ai yum asida leiba ngamoi. Ai bu hojima konungda thilu. Nakhoi yum sida leibadi laardana. Khongse yum sida thangjinba phawba hangoiba phawi. Rajkumari ne yum ase hangoirabasu. Aigidi yum asina nakhoi konungdagi hele haina khalibani. Nangi yum apatpase konungdagi hele haba. Asi hairaga Rajkumari do noklami. Rajkumari, aidi lamsang lakbagi wabani yadre. Imungda changduna potharuragi. Rajkumari di yum asida changba hangoi hairabanina mapana sida lehauro. Asi hairamaga thawbadu imungda changkhirami. Rajkumari thajasu mapanda leptuna lehawi. Fana kuiraba phawba Rajkumari thajadu mapanda leptuna leirami. Chaksu yamna lamami. Rajkumari thajadu upai leitraduna yum manungda changai. Tumnaba phamungsu leiramde pochai sing adusu ichai chaiba makhai leirami. Madu ubada thajadu yamna hainadre. Aikhoi ipaning thausibu ngauraba jalo. Aibu asuk laraba nupa asida thajariba siba. Aibu konungda hanbana phadoi jatlane. Konungda halabasu ipaning thauna. Konungda leiba yaro haina hairakani. Chaksu lambana loiri. Thawbana tumliba adudi yengduna. Mana kayada nungaina tumliba ni yengune se. Rajkumari na khonjel khara kanna thawbu hodoklammi. Thawbasu tumlambadagi makeup tholai. Thawbana Rajkumari da. Kaidore. Ai chak lami, chak chagi. Chak lamadi thonglaga chawdana. Ai se Rajkumari ni, Rajkumari. Ai chak thongba haite. Phare, ngaya ngairu. Ai chak thongbiragi. Asi haiduna thawbana chak thonglami. Thajasu chak loiba ngairi. Thawba chak loiraduna Rajkumari bu chak chanaba hairami. Rajkumari chak chanaba changai. Pukham amada chak khara hapaga pukham machida thumga morok amaga haplami. Madu ubada Rajkumari na thawbada. Ensang di kadaino. Ensang thongnaba mata leiramdre. Ngasigidi thumda tolaga charo. Rajkumari mamitu chafumuk lakthokduna. Kariba thumasiga tolaga chaw haiba. Ai ngamaroi. Haujingma nga thonggadabani. Aina fangliba sena sina ithanda phawba chaba konadra kansida nga thongdoiba. Nga thongba chaninglabadi nangsu thabak suba chatpa taba. Rajkumari sauna. Rajkumari aibu thabak suba chatlo haribado. Ipaning thawda haidoglaga nahakpu chera phangalura. Thawba noklaga. Nangse haujikti Rajkumari oidrabani. Laraba aigi nupi hoirabani. Nanga nangi napaning thawda haidoglabasu. Nangi napaning thawna karishu tawba ngamloi. Chakse chaningdraga charadu aidi chari. Asi haiduna thawbadu chaka thunga totuna yamna hauna charami. Thawbagi chakhu chadu ubada thajasu hawdo maladuna chaka thunga totlaga charami. Thajadu mana konungi chakthungmi sing aduda ensang hawte haiduna thina thina tawkhiba singdo ningsinglai. Thajna wakhalda khalami. Aina konungda leiringai ensang hawte haiduna haidokpado. Leibak asida ensang chaba phangdaba misu leiramni ko. Thawbaga thajagadu chak tokladuna leibak aduda fi khara tharaga tumlammi. Rajkumari thajasu makha aduda nungaina tumlammi. Asumna thawbana thabak suraga phanglakpa sen kharaduna makhoigi imung adu purami. Ahawba amatasu chaba phanglamde. Nongmadi Rajkumari thajana thawbada asumna hairami. Aisu hayengdagi kaithelda mana masing yonba chatlagi. Nangbu haibu haigadrane. Haini. Phare adudi ai mingondagi enchang napi khara tekluragi. Nangna hayeng kaithelda puduna yoluro. Thajaga thawbagadu asumna hainarami. Thawbana mingondagi enchang napi khara tekluraga thajada kaithelda yonaba hairami. Thajasu enchang napi singdo kaithelda puraktuna mafam aduda thaduna yolami. Mau ama thajagi potfam aduda enchang leiba laklami. Ibe magi hangamu punasibu lupa kayano. Makaya mani. Karino nangi hangam sidi sanadagi hena tangina. Siki yama pirage. Hangama punamase ay laurage.
ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯡꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯂꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯀꯝꯇ ꯁꯤꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯄꯠꯇꯅ ꯃꯥꯡꯂꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯣꯟꯕ ꯍꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯧꯗꯣ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯂꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦ ꯅꯈꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯊꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯅꯦ ꯊꯥꯖꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅꯔꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯄꯣꯠ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯣꯜꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯣꯜꯂꯛꯇꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯝꯐꯣꯏꯗꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯆꯪꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯅ ꯇꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯁꯤꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯈꯪꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯦꯗꯨꯅ ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯕꯅꯤ나 ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ 마수 खरदि खंगलमनी इनिंगथौनबदी अदुमना हाइबिरिबा अहिदि इचादुना वारमगदबदो खल्लुबदा तुंबा यादे महारानी मतम खरदि खांखिसि थौबदो अइना मसक मुन्ना खंगी माना इचानुपीगी फत्रब वाखलोन अदुबु सोइदना सेमदोलकनी हाइबा अइना थाजै असुमना निंगथौगा महारानीगदु वारी सारमी थाजसु हौजिक्ति पोट योनबा खरा खरा हाइरे मीनसु अदुम लैबिरमी थाजगी हानगी फत्रब वाखलोन अदुसु खरा मखैदि सेमदोकपा ngamle थाजगा थंगनना पोटफम फमलिबा नुपी अमना थाजदा इबेमा थाजा नंदी पोट योनबाबु ओंथोकना हाइख्रेने इने कदाइदगी हाइरुबनो इने होइदगी तमलिबने अदो इने सेन तानबसि यामना वाइको वाइ वाइ सेन लोइसिनबना नुंगाइबा सेन तानसिनबना वाबा अदो नोइगी युम्बु कदाइदनो नंगी नुपाना करी होटनरिबा इने अखोइगी युमदी इराप लापत्रे अखोइ नुपादी नोमगी अफंग अफंगबा थबक सुइ थाजदु कैथेल फंबिसिंग अदुगा वारी वाताई सानदुना लैरमी थाजसु मयाम अदुगा हराउनु वारी साबदो नुंगाइबा फावरमी थाजदु ngasiदी मागी एंसांग नापीसिंगदो लोइना सिटलमी थाजा यामना हराउरमी कैथेलदगी nga ama leiduna harau harauna halaklami ngasiदी थौबदो थबक हला अमद्री थाजदु थौबा थबक हला अमदबा अदुदा ngaklammi ngahak leibaga थौबा मसादो चैफम तादुना लाक्लमी थौबगी मसादा चैफम ताबा अदु उबदा थाजदु यामना नुंगाइरमदे पाकतपसु फावरमी नुपा करिगिनो चैफम नारिबा सिंग सिबो नुपी अइना थबक सुरिबा इमुंगदुगी सगोल अमा लै ngasiसे थबक चटकनी सगोलदो चामथोकलमु हाइदना आइगा थबक सुमिनबदुदा हाइबनी मादी कावदना चामद्रबजानी अदुगा मपुदुना अइंगोंदो ओइना फुरिबनी नंगोंदा हाइबसु नतबा निंगोंदा हाइरगा नंगोंदा फुरिबा कयादा फत्रिबनो सिनी लाइरबगी पुंसी हाइबदो
ꯏꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯤꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ? ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯥ." "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ?" "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ." "ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦꯀꯣ? ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ." "ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯣ ꯉꯥꯗꯣ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯌꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯎꯔꯨꯔꯕꯗ, "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" "ꯃꯥꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ." "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ?" "ꯈꯨꯔꯥ, ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ?" "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯁꯦ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ, "ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯆꯥꯃꯛꯅꯦ ꯈꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ." "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯕ ꯉꯝꯗꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ." "ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤꯕ, ꯇꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯛ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯕꯅꯤ." ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ, "ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯛꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯣ?" "ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ. ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ?" "ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯕꯒ ꯊꯥꯖꯒꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯆꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯁꯛ ꯐꯖꯩ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯇꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ." "ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯕꯨꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯒ ꯊꯥꯖꯒꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫